Think it's fun. Okay, so namhlanje funa uthetha kuGenesis chapter 3 verse 19. Ithi nge-English, ndifuna nge-English nangeXhosa. Ithi, by the sweat of your brow you will eat your food until you return to the ground, since from it you were taken. For dust you are, and dust you will return. NgesiXhosa ithi, uyakudla ukubila kobuso bakho ude ubuyele emhlabeni, kuba uthatyathwe kuwo ngokuba uluthuli, uyakubuyela kwaseluthulini. So what this verse means, thini verse uba okay, work hard. Yabo like uba xa ukholelwa okanye xa ungumzalwane into izawuzalula, like things will come easy. Uba hayi ndiyakholelwa kuThixo, let me sleep the whole day, maybe tomorrow I'll win lotto. No, you must work hard, yabo, because by sweat of your brow, bila kubuso bakho, you will eat your food. Xa ulima phaa egadini, when you plant a seed in the garden, it grows day by day, then you eat it eventually. No matter how long it takes, you will eat it, because it's yours. So that's a hard work. By planting those plants in the garden, then you will eat them. That's your reward, yabo. So ke ngoku uyakudla ukubila kobuso bakho ude ubuyele emhlabeni, kuba uthathethwe kuwo ngoba uluthuli, kwaye uzabuyela oluthulini, yabo. I think le last ndawo ithi uyabuyela oluthulini iyakukhumbuza uba bahambule, yabo, uthobe, because sonke suluthuli, no matter u-rich kangakanani, no matter u-poor kangakanani. Khona le quote kuthiwa the difference, no into, the same thing between the rich and the poor, that is the Lord is the maker of them both, yabo. So yeah, in Allah's eyes are all the same, batsho ama-Muslim, yabo. So you will return to dust. Noba unemali engakanani, but ayitsho nto basusebenza, but noba unemali engakanani, noba umkhulu, noba umhle, noba umbi, uzawubuyela eluthulini kwa uluthuli. So makusetyenzwe, work hard, then you reap your benefits of that hard work that you put in every day, yabo. Discipline, and danko, amen.